Neukirém keudeh u nanggroe Yaman. Ha? Nabi neutuléh kitab neukirém keudeh u nanggroe Syam. Ha? Dalam kitab Nabi meutuléh, "Amma ba'du." "Wa la yu'ta biha illa ba'da aslubaini minal kalam." Tidak didatangkan amma ba'du, dengannya amma ba'du, terkecuali antara dua boh aslub. Ha? Toh dua boh aslub? Ibtida dan maksud dan fan. Jadi nyoe Mahli nyoe adalah fan fiqah. Jadi saboh aslub tentang fiqah. Saboh aslub tentang mukadimah. Mafhum? Hai, alhamdulillah, ha? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nyan mukadimah. Mukadimah. Mukadimah adalah saboh aslub. Ha? Tatamong di dalam fan, nyoe tabeuet fiqah lam fan fiqah. Berarti meunyoe phon fan fiqah berarti rubu' ibadat. Ha? Meunyoe tabeuet masalah tauhid berarti nyang ka tatamong laju tentang wajib mustahil. Ha? Ha, nyan berarti saboh aslub. Berarti hana geupeudatang, hana geutuléh amma ba'du, terkecuali antara dua aslub. Aslub mukadimah dan aslub fan. Ha. Hana geutuléh nyan meuseujid, pat meuseujid. Bak phon ju ideh deh. Amma ba'du, peue atra amma ba'du, eh? Atau awak seuneulheueh hana keudeh. Eh? Amma ba'du hana. Iduek antara dua aslub. Ya. Awwalu man nataqa biha Dawudu sallallahu alaihi wasallam. Awai-awai man nyang geunutok, nyang dengannya amma ba'du, itulah Nabi Daud sallallahu alaihi wasallam. Berarti di belakang Nabi Daud, gohlom na amma ba'du berarti. Nabi Adam baroe jih, eh? Nabi Allah Syis, eh? Eh? Nabi Nuh, eh? Berarti gohlom na amma ba'du. Bak masa Nabi Allah Daud alaihissalam, Nabi Allah Daud nyang awai-awai ucapkan nutok dengan amma ba'du. Eh? Buka uluwa lom. Fa innal istighala bil ilmi, maka, ya, niscaya maka bahwa sungguh istighal, bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu yang dimaksudkan akan ya ilmu pada syarak, lagi terbenar dengan fiqah dan ilmu hadis dan ilmu tafsir, itu sebahagian daripada seafdal-afdal taat. Ya. Buat taat, takarub diri kepada Allah. Jadi berbimbang dengan ilmu, ilmu nyan nyang ka maksud pada syarak, ilmu Nabi. Sebab ilmu nyan tiga macam tu kan. Ya. Sebab dengan dali meunoe na ilmu donya tu. Eh? Dengan dali na Nabi na kheun na ilmu donya. Man arada dunya fa alaihi ilmi, ilmu dunya. Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, arti lain-lain. Eh? Nyoe dimaksudkan dengan istighal, istighala bil ilmi al ma'hud. Ilmu yang maklum pada syarak, ilmu peue? Ilmu Nabi, ilmu Nabi. Ilmu syariat. Ilmu syariat. Ha. Berarti berbimbang dengan ilmu syariat, ha? Sebahagian daripada seafdal-afdal taat. Ha? Sebab nanti berimbang ngon ilmu muba, maksudnya. Nyan kon syariat. Ilmu peugöt bubé, ya, maksudnya. Ha. Ha, nyan kon ilmu syariat. Ha? Ha. Nyan tergantung tu bak keukeundak geutanyoe tu kan. Ha. Hai sekalipun nyan hana terlepas daripada hukum syariat cit. Jangankan tapeugöt bubé, ya. Jangankan tabeumon, kan? Jangankan tapeugöt bangunan tinggi, ya. Jangankan nyan, mantong lam sakét tu hana terlepas daripada hukum nyang limong, hukum syariat nyang limong, kan meunan? Peue itamong lam wajéb kah, itamong lam sunat kah, itamong lam makruh kah, itamong lam haram atau lam mubah. Ha? Nyoe nyang Nyang ka permanen, min afdali taat, ilmé mahut, ilmé mahut. Ya. Muphom kan? Jadi, istighala nyan meunoe dalam geupeugét, bi ta'allumi wa ta'lim. Tabeureubimbang deungon ta'allum, berarti taseumeubeuet. Ta'lim, tajak beuet. Hah? La bi talabihima, kon ngon tuntut donya wadah. Berarti barô kheun istighal, hah? Ban dua peue beuna. Beuhabéh watée beuet ngon seumeubeuet. Ya. Ha. Lagée geukheun dalam kitab fiqah, bak geukheun dalam kitab fiqah, bak baca kheun lagée deh. Annal musytaghila bil ilmi walau kanu aghniya'a yajuzu lahum akhdhu zakat. Ha? Ureuëng nyang beureubimbang deungon iéleumé, ha, sekalipun gen kaya keudeh, jeuet cok jakeuet. Peue makna musytaghila? Abéh watée. Geubeuet, geuseumeubeuet, seumeubeuet, abéh watée, hana peue laén. Nyan jeuet cok jakeuet. Ha. Jadi, bék tiak ponih nyoe. Nyang bahwa Teungku Imum Chik, ya. Teungku Imum Chik jeuet cok jakeuet. Ha, seumeuntara Teungku Imum Chik geujak meuseujid, watée meugreb teusiat-siat. Watée Jumat teuka geupeungat pengumuman, ha? Ha. Ha. Nyan hana geukheun istighal ngon iéleumé. Ha? Nyan Imum Chik berarti beuramal ngon iéleumé sekadar mungken geuh. Ha? Ha. Nyan nangkon iéleumé tu hana buku. Kiban hana that buku. Kan nyan teugantung geutanyoe, nyan hana boleh, darah hana peue jih. Meunyoe Teungku seumeubeuet hana geuharap péng, peue pajoh mau Teungku seumeubeuet. Ha? Kan miseue Teungku hana geuharap keu péng. Meugeubisang wak hana geuharap. Peue pajoh Teungku nyan. Seumeuntara nyan hana geudôh keu seumeubeuet keudroe keuh. Kan nyoe ka blang ka lagée istighal kheun, ka ka nyang keu nyoe meuceukat keu istighal. Nyoe Teungku geujak u blang kon istighal, hana habéh watée bak seumeubeuet. Kana watée geupakée ureuëng laén, kon istighal kheun. Hana meuharap keupada sesuatu, maksudnya. Nyang keu peue pajoh enteuk. Ban Teungku nyoe keunan geumaneuk, pakriban ngon peue geubloe bajée na meunan enteuk. Ureuëng inong keu enteuk kana make up, ngon peue geubloe make up enteuk. Kiban bèk taharap malèe. Ha? Ha. Ha. Seuteulah Nabi neupeurunoe salah sidroe sahabat teuntang iéleumé Fatihah. Iéleumé Fatihah. Ha? Lalu neupeutrön beureukat bak sahabat nyan teuntang iéleumé Fatihah. Lalu, ya, beudôh sidroe sahabat nyoe beurangkat keu nanggroe laén. Antara peurjalanan gobnyan meurumpoklah saboh nanggroe, nyang dalam nanggroe nyan ureuëng nyan jipeulara uleue. Peulara uleue. Peulara uleue. Ha. Lalu ureuëng nyoe putôh beulanja, ka putôh peubeukalan. Geulakée lah bantuan dari ureuëng peulara uleue nyan. Memang budaya nanggroe nyan peulara uleue. Ha? Nah, i beukriet hai bi. Hai bi. Nah. Lalu sikeujab hana treb lé nyan, pap jitoh lé uleue sidroe. Macam vaksin ka isuntik. Ha, mempan. Han mempan, han mempan. Han mempan. Nah, nah. Jadi, jak peugah di bak salah sahabat nyan. Nah. Lôn kulakée péng kheun, lôn peuubat kulakée péng bah kheun. Nah, geulakée engkoh, geulakée engkoh, geulakée engkoh. Nah. Lalu geubaca teuk, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Sampai deungon ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Geutroh bak ujong jaroe, geurudah babah, geupeuduek nyan bak ikab lé uleue. Nah, itarek bisa nyan sehingga parot-parot gadoh. Jadi, watée troh keudeh u Madinah bersama Rasulullah, ceritakan, "Ya Allah, ya Rasulullah, kiban kamoe nyan na salah ngon agama peue, meurumpok syeuruga lé kamoe nyan." Ya. "Afdalu ma akhadtum bil ujrati, ya, Al-Qur'anu," neupeugah Nabi. Seugét-gét barang nyang kamoe ambil deungon cok pala, deungon cok engkoh adalah Quran. Hah? Anjeuet cit ureueng teubuet pura-pura saleh droe sapeue lheueh leupah. Anjeuet. Anjeuet cit, anjeuet cit. Pura-pura wara that, sufi that, keumah cit. Ya, deh meulipat pruet. Ya. Teuma na lagée lam hadih laén nyan, meunyoe ka icok i donya nyoe hana lé di akhirat. Nya, nyoe kan ka meunentang dua. Meunentang dua. Geupeutanggong teuk. Bunoe cerita pasal sahabat nyoe putôh berbekalan. Berarti ketimbang geujak tupah keu meukueh lueng untuk geubloe breueh siaré, leubeh gét geutupah deungon Al-Quran. Hah? Nyoe meunan cit geutanyoe seumeubeuet. Nyang hak geutanyoe malam nyoe kon tajak keureuja bak sekuriti deh. Karena butuhan beulanja nafakah keu ureueng inong, peurumoh segala macam, aneuk segala macam kon meunan. Tapi malam nyoe na seumeubeuet talakée gaji bak beuet. Teuh göt tacok takeureuja bak sekuriti deungon tacok gaji bak beuet. Ha. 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 Teuma ureueng seumeubeuet Innova ka na, Tanoh Blang ka dum, Lampôh U ka na, Rumoh Raya ka na, mantong geulakée gaji cit bak aneuk miet, kon meunan? Bak ureueng beuet, kon bak aneuk miet, bak ureueng beuet. Nah. Nyoe nyang tutoe Nabi ka icok i donya, hana lé di akhirat. Hana lé di akhirat. Nah, hana lé di akhirat. Nah. Nah. Teuma IB hana talakée ya. Nyan tasagai bak tatulak. Tasagai bak tatulak. Nyan tasagai bak tatulak, ya. Bék lé bak ureueng beuet nyang pernah, nyang bertolak belakang kebaikan nyang jih. Waalaikumsalam warahmatullah. Ya. Ya. Bak ureueng nyang hana sapeue hai pih hana tatulak. Dan bék tapeugah bak aneuk murit. Nyoe beuet nyoe bék ka pike sapeue deh. Pike beulanja deh. Nyan pike kon tu bék tapeugah deh nyan. Ka leupah gua bentar. Hah? Bentar gua ju. Bentar. Ayo, ayo. Ya peugöt nyan, yue peugöt nyan, man lôn tajok sen ya. Yue peugöt nyan pintu WC. Man lôn tatrip péng tahap keudua, ban tateupeue dulu. Nyoe meugah-meugah péng ikoh lom. Ikoh lom, nah, ban tatrip péng nyoe ka hana ikoh. Man tapeugöt man lom. Cuba aku boy. Jeulaih meunan? Nyang bék peue saleh droe. Ha? Ha? Meuteumé lôn ikhlas that-that, ya kan? Ikhlas nyoe bak até, bak até. Hana meusti ureueng seumayang lam krong sidroe, lam krong seumayang sidroe. Nyan ka beutôi ureueng ikhlas kan. Kadang cit lam até keu meunoe. Ai, teupeue keu ureueng saleh dah. Talakée nyang bék. Hah? Bahkan teuk meunoe. Ha, tahimbau, tapeugah bak pahala seudeukah. Ha? Tadi peureulée sih, gimana peureulée? Bukai lé meunan. Jadi isytighal, makna isytighal beuet seumeubeuet nyang abéh watée barô kheun isytighal. Nah, tapeuabéh watée keupada beuet dan seumeubeuet, nyan barô kheun isytighal. Ureuëng seumeubeuet nyan barô kheun musytaghilan. Ureuëng beubimbang deungon iéleumé. Nah. Na ureuëng meunan ni. Lôn jameun watée peuet idéh sambong beuet keunan u Tanjongan. Almarhum Abu Tanjongan, lheueh geuseumeubeuet seumayang, seumayang suboh, lam jeuem poh 8 geusambong beuet meuseujid. Lheueh geuseumeubeuet poh 10 meuseujid, geusambong beuet keunoe u Batée Geulungku lom. Tieb-tieb uroe meunan. Nyan barô kheun musytaghilan bil ilmi. Nyan. Bék na taseubeuet matan Takrib sigoe minggu sigoe. Ka tapeugah nyoe ureuëng malém jeuet cok ceukeue uloe kaya. Ya, nyan meudalek. Nyoe nyang bék dan surat meunan. Ha? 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 Ha. Hana kheun beuet musytaghilan nyan. Ha? Ureuëng beuet lagée kheun. Ho ya beuet. Ha? Brôh troh tingkat pangkat musytaghilan bil ilmi, ha? Berarti ya, beuhabéh watée ya. Tabeuet sigoe meuseujid nyan. Hai ureuëng beuet tu kheun. Bék salah-salah tu bansa ka hana kira ureuëng beuet tu, ureuëng beuet cit. Tapi hana kira ureuëng peuhabéh watée dalam beuet. Ha. Soalnya lafai musytaghilan meurembeh keudeh lam fiqah tu. Tentang cok jakeuet segala macam nyoe. Ha. Ha. Sehingga untuk meunoe lom, musytaghilan nyan watée ureuëng ka bimbang ngon iéleumé hana pat, hana pat, hana lé nafakah. Kiswah keu ureuëng inong, kiswah keu keuluwarga ni, pat teuh tacok. Baitul Mal wajéb ibi enteuk. Ha? Ha, jadi, beubeutôi makna isytighal ilée, ha? Hai dan geuta'alum. Phon jak meurunoe lé. Dudoe teuk baru peurunoe gob. Ha? Ha. Atau enteuk na surot-surot sapeue. Jak beuet lé, geuseumeubeuet lé lom. Ha? Ha, geuteungku dayah inoe, phon lé geujak beuet lé. Lam dua uroe, meusu-su-uroe geubeuet, enteuk malam ka geuseumeubeuet lom. Nyan ta'lim wa ta'allum nyan. Ha, jih nyan dalai. Nyang pokoknya ilée meunoe teuntang beuet dan seumeubeuet nyoe, barô geukheun musytaghilan beuhabéh watée. Keucuali nyang kon watée malabut taéh, istirahat segala macam kan. Ha. Nyoe ureuëng meuseu ureuëng inoe daerah Blanjruen. Jak seumeubeuet keudeh u Bayi. Lheueh meugreb. Meugreb idéh seumayang, antara seumayang Isya kan sijeuem sagai atau 2 jeuem. Dalam jeuem poh 9 ka troh Simpang Rangkaya inan. Geuduek bak geureudong kupi inan. Geutoh boh sampoe poh 2 malam. Ha, troh keunoe, troh gampông, geupeugah lôn, lôn beubimbang ngon iéleumé, taceukeue keunoe. Nyan nyang daleh. Nyan nyang daleh. Bukai lé meunan. Nyan, ha? Jadi, fa innal isytighala, niscaya maka bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu yang dimaksudkan, ilmu nyang ka tamaklum. Ha? Ilmu dalam alih az-zihni, ilmu syariat. As-sadiqi, ilmu makhud yang terbenar dengan ilmu fiqah. Berarti ureuëng berbimbang dengan ilmu fiqah, ilmu hadis, ya, ilmu tafsir, dan alat-alat mereka itu. Mantek, nahu, saraf, Bayan, ka meunan? Berbimbang dengan ileumèe nyan, nyoe nyang min afdali taat, sebagian daripada seafdal-afdal taat. Jadi min nyang na min afdal, min tabi'id. Berarti afdalu taat na laén lom. Sembahyang afdalu taat, haji afdalu taat, puasa afdalu taat, jihad fi sabilillah afdalu taat. Ya, isytighal bil ilmi afdalu taat, nyang makna-makna. Ha, muphom kan? Ha. Li'annaha, karena bahwa sungguhnya taat. Nyan ha nyan bak taat waw. Karena bahwa sungguhnya taat itu ada yang difardukan dan itu ada yang disunatkan. Taat nyoe na nyang peureulèe, na nyang sunat. Seumayang leuhô, ha, fardu. Rawatib, ha, ya, sunat. Seumayang Isya, ha, fardu. Rawatib, ya, sunat. Tahajud, ma, sunat. Baca Quran, ha, sunat, ha. Wal mafrudu afdalu min mandubi. Dan bermula yang difardukan itu lebih afdal daripada yang disunatkan. Ya. Ha. Kon arti kata bèk tapeubuet sunat. Perbandingan pahala. Perbandingan pahala, ha, antara sunat dengan wajib, lebih le pahala wajib. Nah. Nah. Teuma nyan saboh cara nyang han deungoe lé ureueng. Nyoe meusti jih meunoe tapeugah lé. Ureueng na tinggai seumayang. Kan wajéb geusegerakan qadha seumayang nyan. Tapi watèe meurumpok malam tarawih phon, peunoh meulasah. Peunoh meulasah. Nah. Peue atra nyang geuharab, peue pahala, peue atra nyang geuharab nyan. Meunyoe ureueng nyan geuharab pahala, ha? Geudahulukanlah qadha seumayang gobnyan. Untuk peureulèe pahala. Leubeh raya pahala, leubeh awai tamong syeuruga ngon takalon seumayang. Ha. Baik keu lé ureueng peubuet lom nyang muphom bacut. Alah, qadha kana sabe. Nya, sabe ka tiga blé sagai. Ya. Ya, lom tiga. Nah, ikut lom. Ya. Itulak lom tutoe nyan lé ileumèe. Wa yubadiru man marra, ya. Wa yubadiru man marra bi faitin in fata bi ghairi udhr. Wajéb disegerakan, artinya wajéb dipergunakan ubena watèe dengan diqadha barang nyang luput, ha, nyang luput dan bukan udhr. Ha. Ciban. Ha, bukai lé meunan. Nya, wal isytighala bil ilmi minhu, dan bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu itu sebagian daripada yang difardukan. Nyan hu nyan keudeh bak jih waw. Bak fardu. Nya, bak sunat. Dan bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu itu sebagian daripada yang difardukan. Li'annahu, karena bahwa sungguhnya berbimbang dengan ilmu itu peureulèe kifayah. Padahai meunoe watèe tatafsir, watèe tatafsir bisa. Na ileumèe nyang peureulèe ain, na ileumèe nyang peureulèe kifayah, na ileumèe nyang sunat tu. Ha? Ileumèe nyang teuhenti, ya, glah peureulèe ain, ha, nyoe berarti meurunoe peureulèe ain. Ha? Na ileumèe, ha, nyang teuhenti ateueh peureulèe kifayah, lagèe beuet teuntang ploh syubhat. Ha? Ploh syubhat. Nyoe dalam saboh qaryah, saboh pulau, beuna siloe teuntang ureueng ploh syubhat. Semacamnya lagèe ileumèe faraid. Bila meuninggai ureueng, harta peninggalan pulang kepada waris. Nah, nyan pun na wajéb bandum ureueng, hana peureulèe kifayah lam saboh balad beuna siloe ka jeuet. Nah, na ileumèe nyang sunat tu, nyan watèe tafsir satu persatu teuntang ileumèe pih nan. Nah, bukai lé meunan. Wa fi hadisin hassanahu Tirmidzi, ya, dalam saboh hadis, ya, yang hukum hasan akannya hadis oleh Tirmidzi, ya, fadlul alim alal abid, bermula kelebihan ureueng alim ateueh ureueng abid, itu saban lagèe leubeh lôn ateueh seureundah-reundah kamoe. Nyan keubeh ni kira yuk. Ureueng alim ngon ureueng abid. Ureueng malem nyoe ureueng teupeue masalah, ék ploh masalah. Abét nyoe ileumèe ubé plah ibadat. Ha? Dikalau datang syubhat, barang pasti yatakhalkhalu. Pasti goyang teuk, pasti goyang. Pasti goyang. Ha? Muphom bah? Meunoe kuah contoh. Ureuëng nyang abét nyoe, ileumèe ubé paih keu ibadat. Dikalau datang syubhat, nyoe pasti goyang, yatakhalkhalu, khalkhalu, khalkhalu. Tulok tu goyang tu. Ureuëng abét geudong seumayang. Allahu Akbar. Sahaja lôn seumayang peureulèe zuhur. Peuet rakaat menghadap kiblat karena Allah Taala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bum, dia ureuëng lamon. Sebenarnya nyang rhot aneuk geuh. Kiban ka huköm lôn nyoe, kiban ka huköm lôn, hana geudeungoe huköm. Nyan keunian yatakhalkhalu. Goyang-goyang, hana geudeungoe huköm. Hah? Hah? Ya. Tapi meunyoe ureuëng além, geungieng lé ureuëng nyan, peue nyan, nyan maksum bukon? Ya, oh, maksum. Tiep musala keunan lé, jak grob lamon, jak cok jih lé. Wajéb tapeuglah ureuëng nyang ka rhot, ka karam, sekalipun watée tapeuglah, iteubiet seumayang luwa watée, takeudi gohlom lé seumayang. Atau dalam seumayang wajéb tareuloh. Nyan hana goyang bacut pih. Geutiek musala geubalek keu kudeh ju geujak. Tapi ureuëng nyang abét keunan hana geuteu'oh huköm nyan, meugoyang di ho kujak lôn nyoe. Nya. Nya. Muphom ku boy? Nyoe takeudi Teungku Boy saat teuk kadang cit tu, jeuet keu dokto spesialis. Spesialis dalam. Ha? Ditugaskan di rumah sakit, ya, Bunga Melati, Lhokseumawe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ibang leuho. Moto ambulan bitemong, uyup, uyup, uyup. Soe troh keunan? Abi Breughang. Abi Ujong Barôh, pimpinan Dayah Salamah, ka iba rumah sakit Bunga Melati. Lôn sementara seusak nafah. Hon jak, hon jak ilée. Ibang ka ibang, seumayang pi ka geuyue. Hon jak. Pan teupeu jak ureueng sakét droeneuh. Ya, berarti além. Ka além. Nyan ka além. Nyan ka além. Nyan ka keu abét, ya. Nyan fadlul alim, fadlul alim alal abid, ya. Ka fadli ala adnakum, ya. Leubeh ureueng malém ateueh ureueng abét, lagée leubeh lôn neupeugah Nabi, di ateueh seureundah-reundah kamoe. Eh? Ha, bukai lé meunan. Wa min auli ma anfaqat fihi nafaisul awqat. Dan bahwa sungguh berbimbang, ya, bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu, ya, ilmu yang ka mahut, ya, itu sebagian daripada seaula-aula barang yang dimenafkah padanya barang oleh seugét-gét watée. Wa huwa, dan bermula dianya nafaisul auqat, itu ibadat. Ha? Jadi berbimbang dengan ilmu, muphom jih leubeh gét daripada, leubeh le pahala daripada ibadat. Kan muphom nyoe gara-gara ilmu beda dengan ibadat kan? Sembahyang hana payah lé. Dia tak pahala tadi. Hab na baroe jih meunoe keujadian keu apa? Na keujadian. Ha? Sidroe tokoh di pusat watée nyan. Tokoh Indonesia. Nah. Ideungoe teuntang keulebihan seumayang di Masjidil Haram. Dua rakaat taseumayang di Masjidil Haram, imbalan 100.000, ha? Ya, masjid laén. Ha? Geubunan deungon masjid 100.000. 100.000. Berarti sigoe taseumayang leuhô inan, 100.000 goe teuk hana payah seumayang lé. Ka itôb 100.000 watèe leuhô. Ha? Man peuduek thon 100.000? Ya. Ya. Tapeutupat ngon umu, berarti sepanjang umu hana payah lé seumayang. Ka itôb lé sigoe seumayang di Masjidil Haram. Nyan salah surah nyan, salah. Ha, nyoe meunan cit. Ha, aula ma anfaqat fihi nafaisul auqat, ha, isytighal dengan ilmu, ha, sebagian daripada seaula-aula barang yang jimeunafakah padanya barang oleh nafaisul auqat. Nafaisul auqat makna jih ibadat. Oleh ibadat, oleh ibadat. Ha. Nyoe meudaleh meunoe, pertimbangkan kedudukan. Ha? Nyoe dalam jeuem nyoe geutanyoe dihadap oleh seumayang duha. Dumna le pahala, pahala seumayang duha. Ha? Ketimbang ngon tabeuet soe le pahala. Ya? Teuma seupandai-pandai geutanyoe, beu tapasé ban dua pue. Seumayang duha pih beutapeubuet, beuet pih beujadeh. Ya? Nyoe dikalon beukheundak geutanyoe dan cok salah saboh. Soe le pahala. Ha? Ya. Deungon tapeubuet bandua pih toh persentase nyang le bak nyang tuléh lé malaikat. Leubeh le pahala, pahala beuet. Nah, ka dikata bèk lé ibadat kan? Ha, meunan muphom, muphom kan? Nah. Wa huwa ibadat, syubbiha syaghlul auqat, diserupakan akan berbimbang watèe dengannya ibadat. Tapeubimbang watèe untuk beuet, diserupakan dengan ibadat, dengan tasaruf harta, dengan tapergunakan harta pada wajah-wajah kebaikan yang dinamakan wajah kebaikan nyan dengan infak. Ha? Geukheun nafaisul auqat. Dari watèe nyang tapergunakan pada ibadat, ya, ha, diserupakan dengan infak. Yang infak nyan adalah yang tatasaruf harta pada wajah-wajah kebaikan. Ya, geukheun nyang pat nafaisul auqat. Ha? Aula ma anfaqat fihi nafaisul auqat. Seugöt-göt barang nyang jimeunafakah pada barang ulih nyan, seugöt-göt watèe, ya, dianya adalah ibadat. Nah, muphom kan? Jadi, wa wasful auqati bin nafaisi, dan bermula geuwasah watèe dengan nafais. Bunoe nafaisul auqat nyan ka geuwasah dengan nafais. Ha? Ya. Karena bahwa sungguh pekerjaan tidak mungkin tagantoe barang nyang ka luput daripadanya, watèe nyang göt dengan tanpa ibadat. Atra göt bila reuloh hana lé tagantoe. Hana gantoe lé, ha? Nyoe maksud jih, contoh jih beuet uroe Sabtu nyoe. Watèe geutanyoe teuntang ibadat keu Tuhan, lhèe, ya. Watèe nyang ka lheueh, watèe nyang keu-keue, watèe nyang nahnu makan, nahnu fi. Nyang geutanyoe lam watèe nyan. Watèe nyang ka likot, watèe nyang ka likot qad fata, nyan hana cerita lé ju. Watèe nyang ka likot ka sunggoh luput. Ma mustaqbal mutaamilun, mantong tabayang-bayangkan. Nyang jeuet keu watèe nyoe keu geutanyoe bak saat nyoe. Putra geutanyoe. Meunyoe hana sé bak saat nyoe, ka keukeudeh. Ukeue ka lôn teuh troh, mantong mutaamilun, mantong taharap-harap. Ha? Ha. Maksud ureueng meukat meunoe kheun. Enteuk lheueh-lheueh peunupat keuneura nyoe, tapike keu jak beuet enteuk. Mutaamilun. Ha? Meunyoe kheun salah sidroe gurèe di Peulakan Jibret jameun. Nyawöng kon ka tacoh nyawöng peugah. Bèk takheun lé meunan, bak nyawöng gohlom tacoh kheun. Meunyoe ka tacoh ka jaminan. Nyoe kadang cit lheueh taniet nyan teuh ka op laju, ha. Ha, bukai lé meunan. Wa adhafa ilaiha sifatahu, ya, li saja. Dan geuidhafah keupadanya auqat, ya, oleh sifatnya, li saja, bagi saja, nyang keudroe meunoe. Min aula ma anfaqat fihil auqatun nafaisu. Nyoe jinoe ka geupeugah nafaisul auqat. Ka meunan? Ya, sifeuet ka geuidhafah keupada mausuf. Nyan li saja, peue saja untuk sabe buhu, sabe buhu. Fa ilikot bunoe, innal isytighala bil ilmi min afdalit taati. Ya, wa min aula ma anfaqat fi nafaisul auqati. Ya. Nyan geusabe sa. Keudroe ka meunan keudroe. Min aula ma anfaqat fi auqatun nafaisu. Daripada seaula barang nyang jimeunafakah oleh watée-watée nyang jroh. Ha, watée nyang jroh. Ya, kon jroh watée ya. Watée nyang jroh. Ha? Ha. Berarti auqat nyoe jeuet keu mausuf, ya. Nafais nyoe jeuet keu sifeuet. Ha? Ha, muphom kan? Li saja, peunteng cit saja nyan. Ha? Ha. Peunteng saja. Bismillah. Muphom kan? Wa qad yuqalu huwa min idhafatil a'am ilal khas. Dan terkadang-kadang dikatakan orang, dianya, nya idhafah nyan, itu daripada idhafah a'am kepada akhas, lagée masjid jami'. Uba takheun jami' nyan akhas. Nyoe masjid. Watée takheun masjid a'am. Ha? Lam teuntée jami'. Ha? Ha. Ha. Kullama wujidat akhas, wujidat a'am. Tiap kali terdapat yang akhas, terdapat yang a'am. Ha? Tiap kali terdapat jami' nyoe masjid, tiap terdapat masjid kon jami'. Nah, muphom kan? Nah, wala yasihu atfu aula ala min afdal. Hana sah ta'ataf aula ateueh min afdal. Bunoe kon min afdali takheun. Langsong aula wa aula ma. Ya, ta'ataf ateueh min, hanjeuet. Masti payah ta'ataf dan keudi min laén, wa min. Ya, nah? Ya. Ka li tanafi, karena jeuet keu meunentang ateueh antara keduanya, ala hadza taqdir, di ateueh ini takdir. Ha. Arti meunan tu. Isytighal ngon ileumé min aula ma. Ya, saboh farat. Isytighalan bil ilmi min afdali taat, saboh farat. Berarti meunyoe ta'ataf nyan aula ateueh min keudeh langsong, ha? Nyan meusapat teuh farat. Hana meukleh-meukleh farat jih. Ha, muphom kan? Nyan, buka. Wa qad aktsara ashabuna rahimahumullah min tasnifi min mabsutati wal mukhtasarati fil fiqhi, ya, wa sahbatu huna al ijtima'u fi ittiba'il imam al mujtahid fima yarahu minal ahkami majazan min ijtima'i fil usyrah. Ya. Dan sungguh nyan banyaklah ashab-ashab geutanyoe. Maksudnya, ashab Imam Syafi'i. Hah? Bak neubri rahmat akan mereka itu oleh Allah daripada karangan. Pane le, sungguh geupeubanyak, sungguh geupeule oleh ashab-ashab geutanyoe daripada karangan-karangan. Pane karangan nyan daripada kitab nyang panyang-panyang, mabsutat, ya, panyang-panyang, rayeuk-rayeuk, wal mukhtasarat, kitab-kitab mukhtasarat, kitab ét, dit lafai le makna. Pada ileumé fiqah, cukup jai ashab-ashab geutanyoe nyang geukarang kitab teuntang ileumé fiqah. Nya ka. Wa sahbatu huna, bermula sahabat di sinoe. Teuntang peunjelasan nyan, karangan nyoe. Bukon sahabat teuntang bicaraan masalah Nabi keudeh. Ha? Nyoe sahabah huna disinoe, disinoe. Ya. Ya, itu ijtima pada ikot imum mujtahid. Berarti ulama-ulama mujtahid yang ada di bawah pimpinan nyan Imam Syafi'i, yang berpegang kepada kaidah-kaidah Imam Syafi'i. Eh? Ya. Nyan keu ashab, ashab, ashab nyoe. Ha? Ya. Bèk teubayang keu ashab, ashab jih. Ashab Nabi. Eh? Ya. Fima yarahu, pada barang yang berpendapat ia imam mujtahid akan dia barang daripada segala hukum-hukum. Majazan, hal keadaan nyang jeuet keu majaz daripada ijtima pada usrah. Usrah bergaul. Watèe geutanyoe meusapat dalam pergaulan, kan sahabat jitakheun. Ya, sahabatku yang setia, kan meunan. Ya. Jadi, meusapat di dalam fima yarahul imam, juga kheun sahabat cit. Sahabat cit, ya. Jadi, meunyoe disinoe, hakikat sahabat, ya, ijtima pada pendapat imam. Jeuet keu majaz teuntang usrah. Ya, muphom kan? Ya. Ha? Meunyoe tabacakan sahabat teuntang usrah, nyang maudhu' lafai sahabat nyang keupada usrah, jeuet keu majaz teuntang ijtima' tu. Ha, muphom kan? Ha? Nyoe pat kan geukheun, wa suhbatu huna, kan? Huna teuntang karangan. Ha, teuntang karangan. Bunoe kan qad aksara ashabuna rahimahullah, ya, min tasnifi minal mabsutati wal mukhtasarati fil fiqhi. Teuntang ileumèe fiqah, ha, teuntang karangan. Meunyoe sahabat teuntang karangan, ha, nyoe adalah ijtima' pada pendapat imam. Ha? Jeuet keu majaz teuntang ijtima' bak usrah. Dikalon lafai sahabat nyan geumaudhu' keupada usrah enteuk, ha? Ya, maksudna karangan enteuk. Ya, dipeugét saboh karangan teuntang pergaulan udép geutanyoe. Ya. Geukheun teuh huna, suhbatu huna teuntang pergaulan nyoe. Ka kheueh ureuëng nyang pernah meurumpok-rumpok, tameukhém-khém segala macam, ka meunan, pernah tameubi-mubi segala macam, jak meujak, ka meunan, nyan sahabat. Sahabat cit. Ha. Jadi, yang mana hakikat ijtima' bil usrah? Huna di sinoe. Nyang keujeut di sinoe. Ha? Bismillah. Wa atqanu mukhtasarin al-Muharrar lil Imam Abi Qasim Imamuddin Abdul Karim Ar-Rafi'i rahimahullah. Ya, bermula seukoh-koh mukhtasar. Bunoe geucukôp ilée, qad aksara ashabuna. Sungguh membanyak oleh ashab-ashab kamoe, ya, le that-that nyang geukarang kitab panyang-panyang, kitab nyang mukhtasar. Geupeugah lom lé Teungku Mata Mihot, ha? Wa atqanu mukhtasarin, dan bermula seukokoh-kokoh mukhtasar, seukuat-kuat kitab mukhtasar nyang le, antara nyang le-le jih teuh. Itulah Muharrar. Ya, Muharrar, Muharrar. Soe po ata Muharrar nyan? Bagi Imam Abi Qasim Imamuddin Abdul Karim Ar-Rafi'i. Ya. Ya. Berarti Abi Qasim nyan kunyah keuh? Imamuddin nyan lakab. Nan geuh Abdul Karim. Rafi'i nyan berarti mungkin bangsa keu Rafi' nek geuh. Eh? Rahimallah. Mansubun, dibangsakan akan dianya Imamuddin Abdul Karim kepada, ya, Rafi', aneuk agam daripada Khadij, sahabi. Berarti nyan keturunan keuh? Kama wujida bi khattihi, seperti barang yang diperdapatkan akan dia dalam khatnya Rafi'i. Fima hakahu, pada barang yang ka geuhikayah, rahimahullah, bak birahmat akan oleh Allah. Dzit tahqiqi, lagi mukhtasar nyan, dzit tahqiqi, Imam Rafi'i nyan nyang mempunyai tahqiq. Artinya, kasirati fil ilmi, banyak pada ilmu. Peue makna tahqiq? Ilmu sanggup memberi dalil. Geupeudong saboh masalah, geuboh dali, kheun tahqiq. Wa tadqiq, dan gobnyan mempunyai tadqiq yang ghazirah, yang mendalam. Peue makna tadqiq? Peudong dali di ateueh dali. Di dali. Ya. Dali di ateueh dali. Fid din, ya, dalam agama. Min karamatihi ma hukiya anna syajarata adha'at alaihi lamma faqadat waqta tasnifi ma yasrijuhu alaihi. Sebahagian daripada karamah-karamahnya Imam Rafi'i. Timoh karamah bak Imam Syafi'i, toh sebahagian daripada karamah gobnyan. Jadi, watée kheun min karamatnya, le that karamat gobnyan. Teuma sebahagian daripada nyang karamat nyan toh, itu barang yang dihikayahkan bahwa sungguh kayée, ya. Kayée, peue kayée, kayée watée geuteumuléh, goe polpen. Ya, syajarata nyan na goe polpen. Qila annaha min inab. Min karamidin mana, kayée bak kurma. Meucahya hu dianya. Ya, hu dianya kayée nyan, meucahya dia kayée nyan, ateueh nya Imum Rafi'i, manakala fakét dianya pada watée geukeumarang akan barang nyang dipeuhu ia akan barang, ateueh nya laén panyöt. Manakala abéh minyeuk panyöt, ya, tutong hu kayée teungoh keumarang nyan. Ha? Ha, nyan sebagian daripada karamah Imam Rafi'i. Di dalam tinggi bawah di dalam nyan, anna syajarata qila anha min inab, wa min karamatil Imamun Nawawi. Sebagian daripada karamah-karamah Imam Nawawi, Imam Nawawi keu nyang tukang po mata mihot. Nyang po mata mihot, nyang po mata mihot. Eh? Mukhtasar daripada Muharrar, eh? Ya. Adha'a lahu, ya, dipeucahya baginya oleh asabeknya. Hu neujaroe geuh nyan. Manakala fakét pada watée geukeumarang akan barang nyang dipeuhu ia akan laén panyöt. Ya. Dia sababah geuh nyan, beutôi sababah putra. Ya, telunjuk, ah. Telunjuk. Ya. Ini, ya, ini karamah Imam Nawawi leubeh mubalaghah daripada karamah, ya, Imam Rafi'i. Ya, daripada hu cabeueng kayée, karena bahwa sungguhnya cabeueng kayée itu daripada jenis barang yang dibakarkan. Hu cabeueng kayée nyang biasa. Tapi hu aneuk jaroe, nyoe luar biasa. Leubeh rayeuk karamah Imam Nawawi ketimbang karamah Imam Rafi'i. Ha, muphom kah? Ha. Nyang keujeuet, dalam satu masalah, dalam mazhab, bila muafakat antara dua, nyan leubeh kuat, kuat. Bila khilaf dua gobnyan, nyoe nyang kuat Imam Rafi'i, Imam Nawawi. Ha? Muphom ku boy? Sampai berselang Imam Rafi'i ngon Imam Nawawi. Berselang mulai reutôh thon. Ada apa? Nah. Muphom ku boy khilaf nyan? Kuboh contoh ngon leubeh kuat lam ulée nyoe. Ijak ureuëng daerah Kuta keunan bak dayah Teungku Boy, tanyong bak Teungku Boy, "Teungku Boy, gurée kamoe, lôn na jakeuet nyoe pat deungon ukoran 40 gunca padi." Peuet gunca jakeuet. Nya, lôn keuneuk jok keu keuluwarga, keu syedara lôn. Ék jeuet deungon gurée. Nah, teutapi syedara lôn nyan hana seumayang. Artinya muphom jih ék jeuet tabi jakeuet keu ureuëng hana seumayang. Nyan masalah pokok. Nah. Nyan masalah. Tangieng teuk penjelasan. Wa aftan Nawawi fi balighin tarikin lissalati kaslan annahu la tudfa'u zakatu ilaihi. Neufitwa lé Imam Nawawi pada sidroe ureuëng nyang ka balek, nyang itinggai seumayang kareuna beu-o, kon ék tikeuet. Bék diseurahkan zakeuet keupadanya. Nyoe ka geukheun lé Imam Nawawi. Artinya, pendapat Imam Nawawi, ureuëng nyang hana seumayang, han jeuet tabi jakeuet. Geukheun lé Imam Rafi'i, Jeuet tabri jakeuet keupada ureuëng nyang tinggai seumayang seulama masih ada dia dalam lingkup Islam. Kan ka khilaf. Soe kuat watée meunan? Nah, kuat Imam Nawawi. Hah? Kan gara-gara kuramat kan kuat. Gara-gara ada dalil kuat. Kan bék tapeugah brat that kuramat Imam Nawawi. Nyoe brat kuat Imam Nawawi, tapi kuat masalah kon ngon kuramat. Ngon dali. Eh? Muphom kah? Wa huwa ai muharraru, dan bermula dianya kitab Muharrar itu ba kasirul fawaid, itu banyak faedah. Le that faedah. Umdatun fi tahqiqil madhab, lagi kepentingan dalam mentahqiqkan madhab. Eh? Muphom nyoe kah? Ha, ka. Ai ma dhahaba ilaihi Syafi'i, peue makna mazhab? Barang yang berpendapat kepadanya oleh Imam Syafi'i dan oleh ashabnya, min ahkami, daripada segala hukum, fi masaili, pada segala masalah-masalah, majazan, hal kan jeuet keu majaz, fi min an makanil dhahab, daripada tempat berjalan. Geukheun mazhab teumpat jak, nyan jeuet keu majaz. Nyang hakikat di sinoe, peue teuma mazhab, tempat berpendapat Imam Syafi'i. Ya. Dan peugah mazhab nyan teumpat jak, jalan, dah peugah, nyan majaz. Ya, mu'tamidun lil mufti, lagi tempat berpegang bagi mufti-mufti dan lain-lainnya mufti, min ulil raghabat, daripada mempunyai kegemaran, artinya ashab-ashabnya yang gemar, ashabnya kegemaran. Po-po nyang gemar tentang ileumèe, kitab Muharrar nyoe jeuet keu teumpat berpegang. Ha? Artinya, dah taneuk peuleueh saboh masalah, talop lam kitab Muharrar ilèe. Ha? Ha, buka. Wa hiya bi fathil ghin, dianya raghabat dengan geupatah ghin. Keuban takheun? Raghaba. Bèk raghba. Jamak daripada raghbatun dengan geusukunnya ghin, raghbatun. Raghabah. Raghabah dengan raghbah. Raghbah berarti mufrad, raghaba jamak. Ha? Wa qad iltazama musannifuhu rahimahullah ay yanussa fi masail khilaf ala ma sahhahu mu'azzam ashab. Dan sungguh neupeulazem oleh musannifnya Muharrar. So, Imam Rafi'i. Bak neubi rahmat akannya oleh Allah, bahwa neunas ia pada masalah-masalah khilaf, ateueh barang nyang geutaseuheh akannya barang oleh mu'azzam ashab, padanya masalah-masalah khilaf. Ya, asoe Muharrar nyoe, ya, dalam masalah khilaf geucok nyang kuat-kuat, nyang geutaseuheh oleh mu'azzam ashab. Ya. Ya. Sabab teuntang khilaf nyoe, ét ka geuhetong, ka jeuet keu khilaf. Hana sie hana geuhetong. Lagèe tabeuet meunoe beungoh. Nah. Nikah mut'ah, ada Ibnu Abbas yang berpendapat jeuet geuhetong khilaf nyan. Bila tameukawen dengan nikah mut'ah, tawapak hana keunong hat. Nikah han sah, tapi hana keunong hat pakon geutinjau keupada khilaf. Nah, tapi meunyoe jinoe, ya, ka keunong hat. Pakon? Sabab di ateueh peundapat mazhab nyan, bila ka geucok nyan keubijakan oleh peumeurintah, bateue syubhat mandum. Nah. Muphom kuboh? Hana. Meunoe kupeugah, tameunikah bak Imam Syafi'i, limong boh rukon, ya. Linto barô, dara barô, lafaz, wali, saksi, keu meunan. Tameunikah bak Imam Malik, dara barô, linto barô, lafaz, hana peureulèe keupada saksi, beuna wali sagai. Tameunikah bak Abu Hanifah, beuna linto barô, dara barô, lafaz, hana peureulèe keupada wali, beuna saksi mantong. Ha? Nyoe jinoe peumeurintah Indonesia peue teuma geucok keubijakan? Mazhab toh? Mazhab Syafi'i. Deungon dali udah tajak keu teukuat toh wali geutanyoe. Toh saksi dan geutes ilèe, keu meunan. Dan geupeurunoe lafai ilèe. Dan geupastikan jilamé, keu meunan. Ho ka linto barô, ho ka dara barô, ho ka wali, Ka selesai mas kawin? Selesai. Nyang ka selesai. Baru akad nikah. Kemudian, berarti ubé na KUA di Indonesia nyoe, ha? Kan meunan syarat. Berarti pemerintah ka geucok kebijakan dengan mazhab Syafi'i, bateue mazhab laén teuntang nyan ilée. Hanjeuet geutanyoe rakyat Indonesia nyoe meunikah dengan mazhab Malik. Hanjeuet meunikah ngon mazhab Hanafi. Hanjeuet meunikah ngon mazhab Abu Daud Zahiri. Oh, dah keudeh meunikah kawi, kayue, kayue watak laju. Payah tahat. Sabab hana lé ka teurafa' syubhat dengan geucok kebijakan lé pemerintah. Nyang keu bèk tu, nyoe hana peue meunikah ju ngon Malik, ya kan? Hana, ha, han keumah, han keumah, han keumah. Ha. Ciban? Kon kalon bab nikah. Syarat wali keu meuhadé. Keucuali nyang hana payah hadé keu pemerintah. Mampu meudaleh teuma. Bismillah. Syarat wali keu meuagam. Keucuali pemerintah. Meudaleh teuma. Eh? Masa ibu meuganti presiden baroe jih, eh? Ka inong? Ureueng inong nyang hana wali jih meunikah. Ha? Jih ureueng inong peue meudaleh? Ha, keu. Nah, buka. Ya. Ha. Wa wafa bi takhfifi wa tasydid. Jeuet takheun wa wafa. Jeuet takheun wa waffa. Ka meunan? Ha, dan geusempurna bak ia deungon barang nyang ka geupeulazem ia akan dianya. Ha? Nyan lheueh geupeugah lam masalah, nyan, geuputuskan deungon barang nyang geutaseuheh. Ha? Ka meunan? Wa wafa, dan geuseuleusaikan, geusempurna ia akan dia, ka? Ha, ka geusempurnakan dia, nya. Hasba ma uttuli'a alaihi, leubeh-leubeh lom nyang ka dijingeuk keu ateueh nyan. Ubena nyang ka tamutalaah lam kitab nyan, mandum ata kuat, ata kuat, ata kuat, ata kuat. Ya. Jadi, fala yunafi dzalika istidrakuhu alaihi tashiha fil mawadhi' al-ati. Maka hana meunentang demikian oleh istidrak-istidrak nyan teuk akan taseuheh pada beberapa tempat yang akan datang teuk. Na istidrak taseuheh Imam Nawawi teuk lam kitab Muharrar teuk, na geupeugah qultu nyoe keunan. Nyan bèk huköm meunentang teuk na cit, ya. Na, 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 na. Ya. Wa huwa ai ma iltazamahu, dianya barang nyang ka geupeulazem ia akan dia barang min ahammi daripada seupeunténg-peunténg. Au huwa aham, atau kon min auham. Dianya cit aham min matlub. Kon min auham. Nyoe meunan sebagian daripada peunténg, na peunténg laén lom. Tapi nyoe huwa auham, jih nyang lebih diutamakan. Li talibil fiqhi, daripada bagi ureueng tuntut fiqah, min wuqufi, daripada berdiri ateueh nyang ditaseuhehkan, minal khilafi, daripada khilaf-khilaf pada segala masalah-masalahnya. Nyoe geupeugah ilée teuntang keubanggaan Muharrar nyoe nyang peurtama ilée banyak faedah, keupeuntengan teuntang takek mazhab, ka meunan, teumpat beupegang mufti, ka meunan. Nyan, ya, asoe dalam nyan, ya, geucok daripada taseuheh-taseuheh, ya. Geupeulazem lé musannif akan bak geunas pada masalah-masalah khilaf ateueh barang nyang geutaseuheh uleh mu'azzam ashab, ka meunan. Dan ka geusempurna, bahkan dianya Muharrar nyoe min auham, kon min auham, auha, ahammu matlub. Eh? Lakin peugah lé Imam Nawawi. Patah fala yunafi. Fala yunafi dzalika istidrakuhu alaihi tashiha. Meunan. Jibunoe kan ka geuwafa, ubena masalah ka geusempurna deungon barang nyang geutaseuheh, ka meunan. Maka hanjeuet keu meunentang, hanjeuet keu meuantok demikian oleh istidrak nyan teuk. Istidrak nyan teuk, istidrak nyan barang nyang na dalam kitab Muharrar. Akan peue istidrak, akan taseuheh. Ha? Fala yunafi dzalika istidrakuhu alaihi. Tidak menentang oleh demikian oleh istidraknya Imam Nawawi itu alaihi di ateuehnya Muharrar akan taseuheh pada beberapa tempat yang akan datang tu. Anteuk na padub-padub boh teumpat anteuk nya masalah nafisah anteuk, kan? Nyang geuawali ngon qultu anteuk, geuakhiri deungon wallahu alam. Ha? Sebagian daripada qultu nyan geubi thèe anteuk nyang bahwa nyoe nyang kuat di dalam matan mihot, jeuet keu laéh dalam kitab Muhar. Nyan bèk dekat tanggap meunentang. Nyan geupeugah, ha? Nah. Sang-sang kon meumandum, sang-sang kon meunan. Lagèe wa wafa bima iltazama. Sang-sang kon ubé na masalah meumandum ateueh tasahih kon meunan. Teutapi na cit nanti padub-padub boh. Nyan han geubi anggap meunentang. Nah. Hai seukuat-kuat geutanyoe ureueng laéh. Bacut kan tateumeung laéh enteuk kon meunan. Nya meunan, ha? Muphom kan? Nya, lakin fi hajmihi, akan tetapi pada bentuknya muharrar, nya, kubrun, besar. Nya. Nyoe pih tatueng iktibar lé geutanyoe. Imam Nawawi kan neuneuk peugöt ada kekurangan dalam bab muharrar. Tapi hana langsong. Hana langsong. Hana langsong neupeugah kekurangan. Neubi kebanggaan ilèe, neupeugah kesempurnaan ilèe. Nah. Nah. Enteuk watèe ka abéh geupeugah kesempurnaan, geupeugah teuk, memang na bacut nyang kureueng bèrèh. Nyang beujeuet iktibar bak geutanyoe, bak geutanyoe. Nah. Meunan kuba contoh lé tu. Sidroe ureueng agam jiba sidroe ureueng inong bak geutanyoe. Ha? Memang jih brôk akai. Brôk akai. Yue peukawen droe. Kiban tapeukawen ni tanyoe? Ha? Ureueng inong ngon sidroe ureueng agam tanpa hana iba wali. Kan ya? Kan ka hanjeuet. Sementara agam nyan keu brôk akai. Nyoe bit langsong tu geutanyoe jiteupuk anteuk. Bèk langsong, bèk langsong tapeugah hanjeuet. Ha, tapeubeuet jih ilèe nyoe jeuet lé peulanjut ateueh tameunikah. Teuma meunoe nyang peutama phon syarat nikah tapeugah beuna linto, dara barô, ya, beuna lafaz, beuna saksi, ya. Bèk tapeugah wali ilèe, ya. Bèk wali ilèe. Tapeugah ateueh syarat-syarat linto, bèk na linto nyoe, bèk peurumoh keulimong. Teuma teungku kiban na rumoh keulimong? Ka, ka. Nyang saboh beukah jicre rasanya ngon ka panyang haba jih nyan. Ha. Berarti nyang hanjeuet meunoe keulimong, limong dalam genggaman. Tatamah saboh teuk beuna limong dalam genggaman. Nyoe nyang hanjeuet. Nyoe sa ka tacre, dua ka tacre, lhèe ka tacre, peuet ka tacre. Nyang keulimong nyan hana kheun keulimong. Nyan baru satu di tangan, satu di tangan, satu digenggam. Nah. Kon ka na ikatan até jih ngon até geutanyoe ilèe. Nah. Jadi ka na tulak tarék. Dan tapeugah dara barô meunan cit. Nah. Bèk na lakoe. Dan bèk na endah gob. Antar keduanya Islam, man teungku nyoe Islam. Ya, gimana? Ana peugah. Tadi ka lé, kana ramah lé kena. Dudoe tapeugah teunteuk. Abéh tapeugah lafaz, abéh tapeugah jeulamé, abéh tapeugah saksi. Beuna wali. Soe teuma wali droeneuh? Hai kupeukawen keudroe ku laju. Nyan ikheun lé dara barô. Hanjeuet, ureueng inong hanjeuet peukawen droe keudroe. Ureueng inong hanjeuet peukawen gob. Soe jeuet keu wali? Ayah, nenek, adoe, aduen. Hana nyan aneuk adoe, aneuk aduen, hana nyan apa, aneuk apa. Man kiban, na meusidroe datang. Na, na jiôh. Cit useuha ilèe, telepon jak keunoe. Nyan han ngamuk nyan. Han ngamuk. Nyoe phon langsung hanjeuet hana wali. Nyan ngamuk-ngamuk laju. Ya, nyoe meunan cit Imam Nawawi. Ha? Neupeugah ada kekurangan bak Muharrar. Ha? Jadi geupeugah dilèe kebanggaan Muharrar memang beutôi. Memang kadang meunan cit, ada nyang payah tameuaku cit. Beutôi nyang na bak gob, payah tameuaku, walau ada kekurangan nyang na bak jih. Ha? Muphom ku cara laén. Meunoe kupeugah uroe. Ni keunoe kupeugah. Hai. Ureueng pincang kan nyan memang kekurangan. Tapi keulebihan pih habéh leubeh hayeue bagi. Ata nyan han maté-maté deungon peuncang keuraju. Hana payah jép unoe, hana payah jép. Hana payah jép unoe lagèe raju. Aneuk payah peurak teubiet lagèe raju. Ha? Ha? Pun meuaku keulebihan jih dan keukurangan, lupa-lupa tameuaku. Keukurangan jih teuntang pincang payah tameuaku. Keulebihan jih teuntang nyan payah tameuaku sit. Nyoe meunan cit. Imam Nawawi teuntang keulebihan muharrar geumeuaku, jadi geuneuk peugah beu teuntang keukurangan. Ambe mana teumeung keukurangan bak jih? Keulebihan hana tueng lé, nyan sagai hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Hanjeuet. Eh? Lakin